uya police ushake grand shot ya police manje kengozi Mfukeng yebo hey khohla Mbukeni khohla lisegazini sinemzuzwana ke 38 usithela ngamanzi uyaliphasa inet ngenhlanhla la shaya ipalini hayi yena khohla Mbukeli ungakhuluma uthi ayikhohla sibhekela phake manje yena ke Mfukeng oyingozi ngempela kaMfukeng ibhola liphakama sina lithuba ngoba elivimba kodwa bengikhola offside lapha behleli phansi idunga ngapha ke uqale la ngapakaniya nje sencane nje ngibona ke ibhola eliphethe ke Mfukeng awubheka nje iphosa shaka ke Mfukeng madoda unejubane lapha yena ke uMoremi yena ke lapha ke MTN 8 bheka le yaphasi Mbukeli ungathi ufunani hayi kodwa Mfukeng ayikho yasungesa ke Moremi Mfukeng ibhola liphakamisa ke Mfukeng Mfukeng thola ke Dienoto sibheka ke Moremi ungena ngaphakathi unejubane shaya isithinethi ngapha ke Mfukeng ushaya iphasi khona la iduze ke uyayilandela uyaphakamisa ke ibhola ke Mfukeng lamshiya lapha yena ke uDienoto ibhola faki pressure ngempela lapha yena ke Arosi Mbukeli zange ayifunde phake incwadi yena ke lapha ke uMaqwele ibhola wazaliwina lapha yena ke Mfukeng hayi jobe sonke mfethu thule kwaNongo Mfukeng jeka mnandi ke Mfukeng yena ke midfield bamdlala kabi bathi ke nobeke free kick inikeza ke Mapakani Dienoto Mfukeng uyazungeza ke Mfukeng ufaka uDlamini esibhuqweni bema manje ibhekena ke Mbuthu bemvimba ke Mbuthu Dienoto thola ke Mbuthu iyaphambili ngejubala lapha yena ke Moremi Mbuthu lapha ke uJian Mbuthu yasikaza lapha yena ke phela ke Moremi Mfukeng washumzwando ngathi ufunani Mbukeli kuMfukeng lisegazini uyathanda uthanda uyozuvume ukuthi ingozi Mfukeng ushaya igoli lakhe lesishagalombili kuona ke lapha ke Mapakaniya azange tatanzela Mfukeng ultrafile wayithela ngamakhe yena ke ugoalkeeper ke Mawongo 1 2 Zakhali Sefo emva kwakhe Mbukeli yena ke lapha ke ugoalkeeper ke Mawongo hayi lihle la bhola hayi khona lifuna istar akuthiwa ke istar ebholeni ke mangaba udlali kanti kuthiwa ke inkomo izwa ngakhona ebholeni akumonobane khona ukuthi umuntu ongakudlala ibhola ke inkomo kodwa la hayi khona sakashaya igoli lakhe elesibili against iLemonville bhola naRosi lapha yena ke Mfukeng waskora beshaya ngo 7-1 beshaya uMapakaniya ngo 4-1 nge-10 zika April ngo-2015 lapha ke Mabhida uSpiya uphinde waskora uMapakaniya beshaya ngo 3-1 Bheke phakamisa ke Sipho Shane ufuna ke Mbuthu sala phansi ke Mfukeng wathi ke uNombembe free kick inikeza ke Mapakani Zemena ke uTshepo Tswane kuMapakaniya noDavid Nyathi abuya Makhoza bashaka ngo 3-2 bema Dienoto yaphambili ngejubane ke Dienoto waphasa kamnandi nalake ithuba apolisi bheke livimba ke lapha ke bheka lapha ke Mfukeng lithola ngapha ke ibhola kapolisi thola ngapha ke Mfukeng apolisi nansi ke ingozi ngoba livimba lapha ke Mfukeng
Yazungeza ke Mfukeng. Kuyethinat, police, kuyethinat. Mfukeng. Nansi ke Nkosi. Well phakamisa ke Mfukeng. Uyedwa Murem uhluleka uprep unyatheli flash. Enhle pass Murem. Eka Mfukeng. Beka le pass ka Mfukeng on left. Unyatheli flash yena ke Murem. Kwele thola ngapha ke Mafulek. Mfukeng. Bottom. Thola ke Mfukeng. Mfukeng. Yasigasa ke Mfukeng. Bemvimba ke Mfukeng. Tienete. Guys playing on the parade. Ya dansa ngapha ke Lamontville. Colin Arus. Mfukeng. Nansi ke Nkosi. Bottom. Mfukeng. Bemvimba ke Mfukeng. Corner kick. Ayesine. Yawo ke amabhakaniya imzuzu emthathe ngeze unompempe siphelile. Kuyethinat Moren. Tholakala lapha ke Mfukeng. Moren. Pass ka Mfukeng. Moren. Kweliphinda lapha ke Mawo. Mangabe ke engenali cut ke la lapha ke ibethu. La mana nguzo nje kokeni ke. Wile Kano 20,000 rands. Mfukeng, Nansi ke Nkosi. Mfukeng. Mfukeng. Mfukeng! Mfukeng. Yezo zebadala kumele kuthatha iminyaka adlala. Hayi Mfukeng akho. One pass nje inethu Mfukeng. Emva kwehora naye Moisefa inake ukhosi ke Mbukeli umnqethi Mfukeng Yosefa Madoda Mfukeng ungena ke Tinat uyaliphasa net unholy 4 Orlando Pirates 4 Aros no Shayiko lakhe elesibili ke namhlanje Mfukeng Shayiko lakhe elesithathu against Colin Arus Shayiko lakhe elesishagalolunye goal number 9 yina ke Mfukeng kubethwe ipremiership lokwenza ke ushintsho ke bafana besithende Mfukeng lisegazini forever uya phambili ngejibana ke Mfukeng ushaya ke crossela ngapha ke Moreni Bote. Thola ke Mfukeng. Uyadansa ke Mfukeng. Mfukeng. Pasa kamnandi ke Mfukeng. Police. Pasa kamnandi ya police. Uthola manje lapha ke Mfukeng. Isegazini. Mfukeng. Uya ngaphambili ngejibana ke police. Mfukeng. Shake pass Mfukeng thola lapha ke Mbula. Mfukeng. Mfukeng. Thuka. Hayi man of the match ke hayi uzuthela umdlalo Mfukeng futhi goal lesithathu ke Mfukeng bayamiyaka Mfukeng goal kick noma kenza kanje Mfukeng ngeke uthethe mawukhuza uyazi ukuthi noma kunina ngenza nje amabhakani yasebenza kusakhanya lapha kuyona ke i-first half shama goal amathathu Mfukeng isala phansi unompempe ngabe uthatha i-goal advantage uzobuya umbhale ushezi khipha yellow card ke unikeza ke inake lapha ke ushezi bese litro eka 1-1 manje ke iLamontville Colin Arus nge-21 zika April ngo-2024 namhlanje udlala kuyona ke Arus lamba njengalo Dorel Vimba ke UCM funa ngapha ke Mfukeng pasa kamnandi Mfukeng Maswanga zama ukushaya Mfukeng ngemvimba ke Mfukeng Wandraya asebenza lokholthi uzoyinikeza ke lapha ke abafana besi-10 Magesi nahamba phambili ishaya lapha ke Marumo ngo-2-0
Vakelnikeza ke Smith. Ungeze imzuzu emithathu. Da. Thola ke police. Stone. Gas. Bemvinda lokugasa ke Mfukeng. Uyaliteka ibhola ke manje ke Mfukeng. Ekumgqa we-center. Bangathatha uGolistani ke Mabhakaniya. Is 4 against 2. Golden Arrows. Not. La amabhakaniya ashaya khona isikole esiphezulu kuyena ke i-Premier League.